كي ديري حاجة وانت خفتي منها خلا خلا، تقولي انا la plongée sous-marine jamais نديرها par exemple، يبقى تروحي ديريها parce que تثبتي لروحك بلي قادرة ديري كلش في الدنيا هذه. C'est لينا من بجاية، عايشة في فرنسا. مرضت بالكوفيد، j'ai failli passer، وكنت عايشة وحدي à l'époque، voilà، في ديار الغربة، اكتئاب، و donc الكوفيد لقى la cible facile. و quand j'ai failli vraiment y passer toute seule، ça a fait un déclic فيا، وقلت كي رايحة نوض je vais faire beaucoup de challenges ورايحة نعيش حياتي bien comme il faut. J'ai commencé à défier كاع les phobies نتاعي باش نكسر كاع الحدود اللي عندي. C'était le début du confinement, le 17 mars. 2 jours plus tard, j'étais au lit. Je respirais à peine. Mon dernier souvenir, c'est que quand je pleurais, parce que vraiment c'est terrible ce que je vais dire, mais je me disais كيفاش رايحين عائلتي يعرفوا بلي مت في chambre هذه. Malheureusement, ça m'a laissé beaucoup de séquelles, dont l'essoufflement هكذا, l'hyperventilation. Ça m'a laissé aussi une petite séquelle cardiaque et c'est l'un des signes que c'était le Covid هذاك الواعر في حالة. J'étais dans une association où كنت en contact avec beaucoup beaucoup d'étudiants اللي راهم في الغربة. كنا نديرو ce qu'on appelle Vous n'êtes pas tout seul. On a lancé ça sur Facebook. زعما un étudiant اللي راه وحده نعيطوا له، نهضروا معاه، نسقسيوه. Et en fait, j'écoutais en fond واحد la conférence de motivation. C'était Will Smith اللي كان يهضر على la peur، على la peur de faire quelque chose وعلى le fait de se dire مانيش صغيرة و c'est bon، فاتني الوقت، فاتني الحال. وال corps تاعنا هذا اللي نكرهوه، parce que généralement, surtout nous البنات، نشوفوا هكذا un bourrelet ولا نشوفوا des vergetures ونكرهوا روحنا، alors que هذا ال corps هذا رايحين نعيشوا فيه jusqu'à la fin de notre vie, c'est notre véhicule, donc لازم نحبوه ونحافظوا عليه. Et c'est avec surtout l'activité ou l'alimentation saine. Et lui, en fait, pour se défier, il a fait un saut parachute et apparemment ça change quelque chose en nous. كي ديري حاجة وانت خفتي منها خلا خلا، تقولي انا la plongée sous-marine jamais نديرها par exemple، يبقى تروحي ديريها parce que تثبتي لروحك بلي قادرة ديري كلش في الدنيا هذه. Et ben moi, c'était ma phobie la plus énorme, le saut parachute, et c'est là que je me suis dit: je vais le faire, je vais le faire, c'est ça ce que je vais faire. Mais vraiment, c'était la minute où je l'ai entendu, j'ai posé ce que je faisais, je suis allée sur mon ordinateur et j'ai cherché le premier centre اللي طلع. وكي درتو، je me suis dit: je pense le mieux quand même, c'est de le faire tout seul, genre vraiment être responsable de sa vie. وبديت la formation هذيك تاع le parachute et c'est là où je me suis dit: mais finalement, en fait, je peux faire tout ce que je veux. مادام j'ai affronté ça, je peux faire tout ce que je veux. Donc quand je voyais des cyclistes برا, je me suis dit: mais j'ai grave envie de faire ça. Mais je pourrais pas, j'ai jamais fait de vélo. أيا, je vais apprendre à faire du vélo. تم بديت نتعلم vélo, j'ai investi dans un vélo, بديت ندير. Malheureusement, واحد un petit jeune دخل فيا ب scooter et j'ai fait un trauma crânien ودخلت في ce qu'on appelle une dépression post-traumatique. وليت complètement ما نتحركش من الدار، شغل نخاف من كلش. La course à pied، ملي كنت صغيرة l'entourage تاعي كاع كانوا يقولوا لي la course à pied, c'est pas pour toi. علاه؟ Parce que شوية مدحدحه، شوية قصيرة، قصيرة بزاف، و les pas تاعي كانوا صغار بزاف. Mais معليش، قلت je vais essayer، وبديت نجري 1 كيلومتر في 30 minutes. Mais معليش، كنت à chaque fois sur les réseaux sociaux ندير فيديو شغل نفيتيها كاع، ندير زرده parce que j'ai fait 1 كيلومتر في 30 minutes. C'est ça qui m'a vraiment fait sortir, surtout في هذيك la dépression. Pour créer le compte نتاعي, alors c'était vraiment en parlant à mon entourage, genre نحفزهم باش يديروا les activités، و via هذيك l'association تاني. كي كنت في l'association ونهضر مع des étudiants نقول لهم ارواحوا ديروا معايا une activité، ينحي هذاك الاكتئاب. Moi, j'ai connu mon mari comme ça. كي نشوف زعما في les réseaux sociaux ونشوف البنات اللي المؤثرات هذوك تاع ال sport، عندهم كاع la taille مليحة و elles gèrent, elles ont fait ça depuis toute petite, alors que moi, j'ai commencé à faire ça genre à 30 ans, quoi. Et c'est une preuve que نقدروا نبداو اي activité n'importe quel âge. Donc هذو هما les trophées نتاعي dont je suis très très fière، وهذه c'est ma plus grande victoire, c'est le marathon de Paris, 42 km. Mon énorme rêve, c'est de franchir la ligne d'arrivée d'un Ironman. L'Ironman, c'est un triathlon وين يديروا à peu près 3.5 km سباحة، 130, je pense, km vélo، و ils finissent par un marathon، وشي هذا كاع في اقل من 18 سوايع. Donc ça, c'est mon rêve ultime.